3,2,1 Non lo fare, senti, ti prego Facile solo azione Lo so Solo azione, forse Stai filmando Sì, riproviamo Aspetta Federico, hai fatto Hai fatto Sì, hai fatto Sì, ma non c'è sentito Sì, ma sì, l'ho sentito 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 Aspetta, vai quando sei pronto Cazzo, mi trovo Porca era No, fatto così è fatto Eh, no, non è fatto così Riguardalo Oh, riguardalo Oh, dalla pressa, eh Oh, roba facile Zitto, zitto Vabbè È meglio Se lo mette così, no? Vabbè È meglio Fai così Eh Poi Sti, grazie, sti, che te te fai tutte le valutie Perché se ne viene una bella Zitti Mi parla di malo, tu vieni Sto bagnando Come faccio? Già, già, già Abbiamo un segreto noi No, no, no No, che va via il trucco Ci serve un'operazione del trucco, ragazzi Arrivo E te lo stai riprendendo Arrivo subito Arrivo E, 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 e Arrivo subito Arrivo subito No, me lo fa È la pesta È la pesta Vabbè, insomma Vabbè, insomma Via Qui dentro è tutto mio Compreso te Per tornare alla tua vita normale Non mi devi far ridere Tenete dentro la testa Dai, dai, su, su Vabbè, scerfammi dietro qui Leo, ti fa bene Mettiti dietro la tenda Ma non mi vede E sento Dai, su Dai, su Mmm Grazie.